Noj qab nyob zoo tag nrho rau tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom nkauj muam phooj ywg txhua leej txhia tus. Kuv Hmoob Dab Neeg Siv Cawm Seej twb ncua lub sij hawm los tau ntev ntev lawm, tsis tau los tham dab neeg pub rau peb tau mloog. Yog li no kuv Hmoob Dab Neeg twb npaj tau lub sij hawm thiab kuv twb npaj tau zaj Siv Cawm Seej ntu 7 ntawm no kuv yuav coj los tham pub rau peb txhia leej txhia tus tau mloog ua ke lom zem. Yog li no kuv Hmoob Dab Neeg coj caw yaum tag nrho tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws, nej mloog tau zaj Siv Cawm Seej ntu 7 ntawm no. Yog li no tseem yuav nyuaj thiab yuav ntxhov npaum li cas los sis nws lub luag hauj lwm ces nws yuav tau leg thiab yuav tau ua mus kom kawg. Vim rau qhov tias peb ua leej tib neeg nyob ces yog hais tias koj muaj lub luag hauj lwm koj ua thiab koj leg lawm, koj yuav tsum siv mus kom kawg nkaus koj lub peev xwm, thiab koj yuav tsum ua kom tau raws li koj lub siab xav thiab siab ntshaw pab rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tag nrho. Yog li no Siv Yis thiaj li lub sij hawm los kuj dhau los mus ntev tseeb zoo lawm, Siv Yis thiaj li pw rau ntawm lub zos ib tsoom uas niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau ntawm lub zos ntawd thiab tsis tag li ntawd los ntawm tus niam pog laus coj Siv Yis mus pw rau ntawm lub zos ntawd. Ces Siv Yis thiaj li mus noj tus niam pog laus ntawd cov mov tag, Siv Yis tsis huv siab. Siv Yis thiaj pw rau tus niam pog laus lub txaj ntawd thiab lub tsev ntawd ua li cas Siv Yis pw pw, Siv Yis ua yuag toog, ua li cas muaj ib co neeg thiab ib co nqa ntaj nqa hmuv tham nroo ntws tuaj hais tias, tsuam tsuag yog hais tias peb tsis tsuam tsuag no ces thiab peb tsis rau siab no ces peb tus kauv los yog peb thooj nqaij ntawm no nws yuav xeev los ces nws yuav khiav ntawm thaj chaw ntawm no lawm ces peb yuav tsis tau zaub thiab peb yuav tsis tau tus kauv ntawm no coj los rau peb txhia leej txhia tus noj. Yog li no Siv Yis thiaj ua yuag toog thiab Siv Yis thiaj hnov lawv tham nroo ntws li ntawd, ces Siv Yis thiaj tsim dheev los, Siv Yis xav zoj hais tias, ua li cas es kuv twb pw rau ntawm ib lub tsev thiab ib lub zos tiag tiag na, ua li cas zaum no kuv tsim los kuv saib ua cas yog ib lub tiaj toj ntxa thiab tsis tag li ntawd los ua li cas kuv ho pw rau ntawm ib lub kwj ntxa ne? Siv Yis tab tom xav xav li ntawd ces Siv Yis xav tias ntshe yog npau suav pob, Siv Yis xav xav li ntawd tag lauj. Ces Siv Yis thiaj xav tias tej zaum tsis yog npau suav, yeej yog tseeb tseeb lawm ntag, kuv twb hnov tau ib co suab txawv txawv. Siv Yis thiaj ua khawv koob tag nrho rau Siv Yis txhais tes los yog ob tug ntiv tes, Siv Yis so kiag Siv Yis lub qhov muag tag nrho. Siv Yis saib zoj ua cas ib thaj tsam ntawd yog tib lub tiaj toj ntxa xwb tiag lauj, thiab tsis tag li ntawd los ua li cas Siv Yis saib ntawm Siv Yis ib sab, ua li cas yog tib lub ntxa loj li loj xwb, yog Siv Yis pw rau ntawm tib tug kwj ntxa. Siv Yis tus txiv nees ces Siv Yis muab khi rau ntawm ib tsob me nyuam ntsuag ntoo me me aiv nyob rau ntawm lub ntxa ntawd ib sab tom ntej zog xwb. Yog li no Siv Yis thiaj xav hais tias yeej meej tseeb lawm tiag tiag. Ces lawv tham nroo ntws thiab nqa ntaj nqa hmuv li hais ntawd tiag lauj. Ces Siv Yis saib zoj ua li cas tib co tib neeg coob li coob xwb, qhov muag liab ploog ho nqa ntaj nqa hmuv tham nroo ntws tuaj ntag. Ces Siv Yis thiaj xav zoj hais tias yog hais tias yus tsis tawm tsam nrog lawv ces zaum no yus yuav tsum ua lawv qhuav los yog ua lawv zaub xwb xwb thiaj tag. Siv Yis thiaj li thau loo siv rab ntaj los, siv ua khawv koob tsuam tsuag rau siv so kiag siv rab ntaj cig nplaim liab ploog thiab tsis tag li ntawd los cig nplaim ntsuab xiab tib yam nkaus. Siv Yis thiaj li muab kem tag nrho, Siv Yis ib ncig tag nrho ces thiab siv tus txiv nees. Yog li no cov dab ntawd nws thiaj li txav los tsis tau ti Siv Yis, vim rau qhov hais tias cov khawv koob ntawd nws muaj hwj huaj phem heev, yog hais tias tsov tsis muaj hwj huaj tiag ces yeej txav tsis tau los ti Siv Yis ib zaug li. Ces vim rau qhov hais tias cov dab uas toj ntxas qhov muag liab ploog los sis cov dab noj nyoog haus txias ntawd, nws tsis muaj txuj npaum Siv Yis nws thiaj txav tsis tau los ti. Ces cov nplaim taws cig ntsuab xiab liab ploog thoob plaws vij tag nrho Siv Yis thiab siv tus txiv nees rau hauv lawm lauj. Ces cov dab uas qhov muag liab ploog ntawd lawv los tau ib ncig ntawd xwb lawv txav tsis tau ze li. Tus twg los tus ntxhi rau tus hais tias, peb twb hais tias kom rau siab me ntsis tsis rau siab ces peb hauv zaub ntawd nws xeev thiab nws tsim los los yog peb tus kauv nws xeev thiab nws tsim los lawm ces peb yuav tsis tau ib hauv zaub qab lawm. Nej tus twg los tus ua siab qeeb zaum no peb ua li cas? Ces Siv Yis thiaj hnov lawv xib sib ntxhi nroo ntws li ntawd, Siv Yis thiaj li xuas siv rab ntaj tib txiav rau hauv av ces tawm txim liab vog thiab ua ib kab liab ploog cig ntsuab xiab liab ploog mus rau puag tom cov dab ces cov dab ntawd thiaj li sib tw quaj dhia nroo ntws, ua rau cov nplaim taws ntawd kub koos kiag tag nrho ib ncig ntawd, kub cov dab ntawd ua nws kub hnyiab. Tus quaj qw li cas los muaj, ua hav zoov mas cig lam loog, hav zoov mas ntxhe qaws lawm xwb lauj. Yog li no cov dab ntawd thiaj li quaj los quaj qw los qw, kub hnyiab ua hav zoov cig lam lug, cov dab ntawd thiaj kub hnyiab tuag tas lawm. Ces muaj ib lub suab hu hais tias, yawg, cia li ua hauj lwm tam sim no. Hnov tib lub suab tsov nyooj nrov mlaug tuaj lauj. Siv Yis thiaj li hnov lub suab tsov nyooj li ntawd, lub suab tsov tib plhaw tuaj puag saum cov nplaim taws tuaj tsawv nkaus Siv Yis, tiam sis ho muaj ib tug txiv tsov nyooj tib suab tib plhaw tuaj ntsiab nkaus tus txiv tsov uas tuaj plhaw tom Siv Yis ntawd. Ces nkawd nrov poog rau sab nraud, nkawd sib tom ua nkaug nkaug, nrov hav zoov mas ntxhe lam laws, ntxhe nrov nroo ntws rau puag nram qab ha lawm lauj. Ces ua rau ob tug txiv tsov ntawd sib tog ua hav zoov ntxhe laws thiab tsis tag li ntawd los quaj nrov mlig mlig mlaug rau hav zoov mas tsis paub hais hais tias lub suab nrov li cas los muaj tag li. Ces Siv Yis thiaj li nyob rau hauv cov nplaim taws thiab tus txiv nees nyob rau hauv. Ces tus poj dab los yog tus pog laus uas ntxias Siv Yis mus pw rau ntawm lub tsev ntawd, nws thiaj hais ib suab hais tias, los yog tham hais tias, Siv Yis, koj yog ib tug Hmoob cawm seej peb cov neeg ntiaj teb tam sim no, koj yog ib tug tib neeg muaj txuj kawg nkaus li yom. Koj los txiav peb txhua txoj ncauj ke tag nrho tsis hais tus dab nyob rau lub ntiaj teb tam sim no, vim rau qhov hais tias koj muab tij laug Nyav thiab tij laug Tsog lawv tua tuag tas lawm. Koj muaj peev xwm kawg nkaus tiam sis peb twb ntxias koj los mag peb lub voj hlua, zoo rau qhov koj ho tsim tau sai thiab koj ho nti dim ntawm peb lub voj hlua no no lawm. Peb yuav tsis tseg koj txoj sia kiag li, txawm hais tias koj dim peb lub voj hlua los peb yuav tsum muab koj ntes thiab muab koj ua kom tau kua txob xwb xwb. Siv Yis thiaj hais tias, koj heev tiag kuj tawm plaws los, ua li cas koj ho tham pem xwb, koj ho tsis tawm los kom kuv pom koj? Ces tus poj dab luag nrov nrov, tus poj dab thiaj tias, kuv yuav tsum tawm los koj pom kuv xwb xwb thiaj tag. Tus poj dab tawm plaws los, tus poj dab thiaj li ua kiag khawv koob tshuab kiag cov, tsuag kiag ib co dej los yog ib co nag tshauv los rau Siv Yis cov nplaim taws, nws tuag yau zus yau zus lawm. Yog li no tus poj dab thiaj li hlev kiag nws tus nplaig ncau kiag ob ceg tuaj kauv kiag Siv Yis. Ces Siv Yis thiaj rho loo siv rab ntaj txiav npaum li cas los tus poj dab ntawd tus nplaig nws tu tag los nws kuj rov qab txuas li qub. Ces nws muab Siv Yis kauv kiag, Siv Yis thiaj xav zoj zaum no yus tsis kov kom tiag, yeej tsis yeej tus poj dab no li. Siv thiaj ua khawv koob tag nrho rau Siv rab ntaj plhws zog ob sab tag nrho, Siv thiaj txiav ua nws tus poj dab ntawd nplaig tu nrho. Ces nws txuas tsis tau lauj, poj dab thiaj xav zoj hais tias yus tsis kom tiag yeej yuav tsum tsis yeej Siv thiab xwb li thiab. Tus poj dab thiaj txia ntshis ua tau ib daim ntaub ya plaws los qhwv kiag Siv Yis, yuav tab tom yuav muab Siv Yis nqus ntshav ntag. Yog li no Siv Yis thiaj li plhws kiag Siv rab ntaj tib nkaug sab hauv tuaj, nws daim ntaub tshab plaws ces ua rau tus poj dab ntshav txuas ntsos, poj dab quaj los quaj qw los qw ya plaws rau puag tim ib kaug zoov ntsuab xiab lawm ntag. Yog li no Siv Yis thiaj li nyob nrog rau lub voos uas Siv Yis ua cov nplaim taws uas thaiv Siv Yis tus txiv nees thiab Siv Yis nkawd nyob rau hauv lub voos ntawd. Ces tus poj dab cem cem tim koog zoov tid tuaj hais tias, Siv Yis, koj muaj peev xwm kawg nkaus, koj yog ib tug tub Hmoob cawm seej tiag tiag. Koj los txiav peb cov uas nim no dab noj nyoog haus txias nrhiav noj nrhiav haus no tag txhua yam txhua tsav li. Koj muab tij laug Nyav thiab tij laug Tsog lawv tua tag, koj tseem tuaj txiav peb txhua txoj hau kev thiab. Txawm hais tias koj ua kuv raug mob los los, muaj ib hnub twg yog kuv zoo kuv yuav tsum tuaj txov kom tau koj txoj sia thiab xwb thiaj tag. Ces yog li no Siv hnov tag tus poj dab ntawd hais, Siv thiaj hais tias, yog hais tias koj siab tsis qhuav roj plawv tsis qhuav ntshav, koj yeej yuav tsum tuaj tawm tsam kom tau kuv, los kuv yeej yuav tsum tsis tseg koj tus poj dab ko txoj sia ib zaug li thiab. Vim rau qhov hais tias neej muaj neej kab, dab muaj dab kev. Vim li cas nej thiaj tsis nrhiav nej noj nej haus, nej thiaj li yuav tuaj txov peb neeg txoj sia li no? Yog li no kuv thiaj li los cawm peb neeg ntiaj teb. Yog hais tias tsis muaj tus cawm seej yuav ua rau peb neeg ntiaj teb no muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau yam. Ces tus poj dab thiaj li quaj quaj thiab hais li ntawd ces ntseg zus ntseg zus lawm. Ces Siv Yis thiaj nrog rau Siv tus txiv nees nyob rau ntawm cov nplaim taws. Yog li no ua li cas tib pliag zoj ntawd Siv Yis saib zoj ua li cas tib tug txiv tsov loj li loj lauj, nkag nkhaws nkham puag nram qab ha los nto plaws ntawm roob. Ces Siv Yis saib zoj ua cas txawm Siv sawv zoj ua tib tug txiv neej yawg laus nrig tib tug pas los, los puj pauj puj pauj los ti nkaus ntawm cov nplaim taws. Nws tsis muaj cuab kav yuav los ti cov nplaim taws thiab, nws kuj nyob sab nraud. Nws hais rau Siv Yis hais tias, me tub, kuv hais li no rau koj, koj tua koj cov nplaim taws kuv los nrog koj tham me ntsis thiab. Siv Yis thiaj teb rau tus txiv tsov ntawd hais tias, kuv yuav tsis tua kuv cov nplaim taws, vim rau qhov hais tias yog kuv tua kuv cov nplaim taws ces koj yuav nkag los rau hauv no, ces ntshe yuav muaj kev thom sij ntau yam. Yog koj muaj tsab peev xwm tiag, koj hla kom tau kuv cov nplaim taws los nrog kuv nyob hauv no mas nrog kuv tham. Ces tus txiv tsov thiaj li hais rau Siv Yis hais tias, kuv yog ib tug tib neeg yeeb ceeb, kuv yog ib tug tib neeg zoo xwb, koj txhob poob siab, koj tsis nco qab txog puag thaum ub kuv tso kuv ob tug ntxhais txib tuaj thov los yog tuaj tos koj los pab tau kuv lawm, koj tsis nco qab txog los los? Siv Yis thiaj hais rau tus txiv tsov hais tias, kuv tsis nco qab dab tsi li lawm, vim rau qhov kuv tsis tau pab ib tug tib neeg li koj los dua. Ces tus txiv tsov thiaj hais tias, koj tsis nco qab thaum kuv nyob pem qab tsuas koj tuaj rho kuv tus hmuv los los? Siv thiaj xav xav, Siv Yis thiaj hais tias, o, yog li no koj yog tus thaum ntawd kuv tuaj tau pab koj los? Tus txiv tsov nws thiaj tias, yog kawg, thov koj tua koj cov nplaim taws. Siv xav xav hais tias tej zaum yeej yuav tsum muaj tseeb, yog hais tias tsis muaj tseeb ces luag yeej yuav tsum los kom txuj nrog yus lawm. Siv thiaj ua khawv koob tsuas tsuag tag nrho, tshuab kiag Siv Yis cov khawv koob rau cov nplaim taws tuag tag nrho. Ces tus txiv tsov thiaj nkag hnav los, ces yog tib tug tib neeg xwb. Tus txiv nees thiaj hee ib suab, Siv thiaj plhws kiag tus txiv nees tag nrho, tus txiv nees thiaj ntsiag lawm. Ces tus txiv tsov thiaj li nrig tus pas los nrog Siv Yis sib tham los ti nkaus ntawm Siv Yis. Ces thiaj hais rau Siv Yis hais tias, me tub, koj txhob ntshai kuv os, kuv twb yog tus puag thaum ntawd koj tau cawm thiab tau pab kuv los lawm. Ces Siv Yis thiaj hais tias, qhov no tos kuv hais tias kuv tsis ntseeg koj, kuv nyob rau ntawm qhov kev thom sij lawm kuv thiaj yuav tsis ntseeg koj raws li txoj kev thom sij thiab raws li txoj kev ntshai tam sim no. Yog hais tias kuv nyob rau ntawm qhov kev tsis muaj thom sij sib ntaus sib tua, ces kuv yeej tsum ntseeg tau koj. Tiam sis koj hais txog hais tias puag thaum kuv tau pab koj lawm no ces kuv thiaj xav txog ib nqe no, ces kuv thiaj li caw tau koj los nrog kuv tham. Koj muaj dab tsi nrog kuv tham tau? Tus txiv tsov thiaj hais rau Siv Yis hais tias, me tub, tos kuv hais li no rau koj. Kuv paub zoo lawm hais tias tam sim no koj thiab nrog rau koj tus txiv nees mas los nyob rau ntawm thaj chaw thom sij thiab los nyob rau ntawm lawv lub zej lub zos no. Koj tsis paub lub zej lub zos no yog ib lub zej lub zos noj nyoog haus txias tsis tag li ntawd los yog ib lub tiaj luag hais tias yog tiaj toj ntxas raws li Hmoob lo lus hais. Ces koj twb los poob rau ntawm lawv rooj ntxiab thiab lawv txoj hlua lawv cuab ceg tseg cia lawm ntag. Tiam sis zoo rau qhov hais tias koj muaj txuj lawv thiaj ua tsis tau li cas, thiab tsis tag li ntawd los kuv paub hais tias koj yeej muaj txuj, tiam sis koj pab kuv dhau los lawm ces kuv yuav tsum pauj txiaj ntsig rov qab rau koj. Tus uas tib plhaw los tseem tab tom los muab koj ntawd ces yog lawv ib tug thawj ntag. Tiam sis kuv paub li ntawd kuv thiaj li plhaw los txiav nws txoj kev, ces wb thiaj sib tawm tsam rau puag nram qab ha. Nws kuj tsis yeej kuv, kuv kuj muab nws tawm tsam los yog muab nws tom tuag rau puag nram qab ha lawm. Koj yog koj xav saib ces wb mus saib tau. Thiab kuv zoo siab rau qhov hais tias muaj koj yog ib tug Hmoob cawm seej tiag tiag, ib lub siab zoo tiag tiag. Kuv twb tsis yog nej cov neeg Hmoob yaj ceeb, koj twb tuaj pab kuv thiab. Ces koj pab tau kuv lawm, kuv vam thiab cia siab hais tias koj pab tau kuv, kuv yuav tsis hnov qab koj lub txiaj ntsig. Ib tug tib neeg los yog ib tug leej twg pab tau kuv lawm, kuv yuav tsum pab kom tau rov qab rau nws. Kuv pab ntau tshaj no kuv twb tseem yuav pab. Kuv hais li no rau koj me tub, yog hais tias koj mus qhov no lawm tom ntej tsis muaj kev thom sij los tseg, yog hais tias muaj kev thom sij no ces kuv muab kuv daim ntaub no rau koj na. Kuv daim ntaub no yog ib daim ntaub ua pov thawj los yog ua ib qho chaw cim tseg hais tias yog hnub twg koj muaj kev nyuaj siab, koj muab daim ntaub no peb yoj xwb ces kuv paub txog kuv yuav tsum tuaj pab koj. Siv Yis thiaj li hais tias, yog li no ua tsaug ntau ntau, tus txiv ntxawm los yog tus yawg, koj tseem muab koj daim ntaub no ua qhov chaw cim tseg rau kuv thiab koj tseem muaj lub dej siab hais tias yuav pab kuv txuas lawm yav tom ntej, kuv zoo siab tsis txawj tag. Ces Siv Yis thiaj li txais tag, txais kiag tus txiv tsov ntawd nws daim ntaub. Ces tus txiv tsov ntawd thiaj li hais rau Siv Yis hais tias, me tub, koj mus qhov no lawm tod tseem muaj kev thom sij ntau yam, tiam sis txhua yam txhua tsav kuv ntseeg tau hais tias koj yog Hmoob ib tug cawm seej, koj yuav tsum pab tau koj tus kheej thiab koj yuav tsum pab tau nej haiv neeg Hmoob los yog neeg yaj ceeb. Kuv cog lus rau koj hais tias koj pab tau kuv lawm, kuv yuav tsis ua phem rau nej neeg yaj ceeb, kuv yuav pab nej neeg yaj ceeb raws li qhov kuv pab tau. Ces Siv Yis thiaj hais rau tus txiv tsov tias, kuv zoo siab ntau vam thiab cia siab hais tias yog koj muaj kev koom tes thiab ces yeej zoo kawg. Ces nkawd sib tham li ntawd tag ces yuav kaj ntug, Siv Yis thiaj hais rau tus txiv tsov hais tias, kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau rau qhov koj los cawm kuv txoj sia thiab pab kuv. Tus txiv tsov ntawd nws kuj hais rau Siv Yis hais tias, koj txhob ua kuv tsaug me tub, vim rau qhov hais tias tsim nyog tiag ces kuv yuav ua koj tsaug thiaj yog, kuv rov qab los pauj txiaj ntsig rov qab rau koj xwb. Yog li no peb ua neeg nyob ces yog hais tias koj muaj dej siab pab lwm leej lwm tus thiab koj muaj dej siab ua zoo rau lwm leej lwm tus, ces lwm leej lwm tus yeej yuav tsum ua zoo rau koj thiab yeej yuav tsum pauj txiaj ntsig rov qab rau koj. Ho yog hais tias koj ua neeg nyob, koj ua phem rau lwm leej lwm tus lawm ces luag yeej yuav tsum los pauj kua zaub ntsuab thiab pauj kev chim tsis paub tag. Ces peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsis yeej txhua yam txhua tsav koj ua zoo na ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhia tus. Yog li no Siv Yis thiaj li nkawd sib tham li ntawd tag, ces kaj ntug lawm lauj, ces tus txiv tsov hais rau Siv Yis hais tias, kuv yuav tau mus kuv lub luag hauj lwm lawm thiab nawb, me tub, koj muaj dab tsi nco ntsoov wb cov lus cog? Ces Siv Yis thiaj hais rau tus txiv tsov hais tias, kuv los kuj xav li ntawd, koj los kuj xav li ntawd, hais rau koj hais tias yog hais tias koj tsis muaj kev nyuaj siab los tseg, koj muaj kev nyuaj siab koj nyooj peb suab xwb ces kuv hnov koj lub suab lawm kuv yuav tsum los pab kom tau koj thiab xwb. Nkawd kuj cog lus li ntawd tas ces kaj ntug tus txiv tsov kuj mus lawm, Siv Yis los kuj mus tib yam nkaus li lawm thiab. Siv Yis thiaj li cab siv tus txiv nees hla ntawm lub tiaj toj ntxas, Siv Yis saib ua cas yog tib co ntxa xwb lauj. Ces Siv Yis saib qab ke qaum ke cov dab nag hmo Siv Yis muab ua kub tuag ntawd mas kub hnyiab caws maum nob rau qab ke qaum ke pawg lug. Ces Siv Yis thiaj cab siv tus txiv nees mus mus ib tav su mus txog rau ntawm ib lub nyuag zeeg tiaj kuj hais tias dav hauj sim thiab Siv Yis los txog rau ntawd. Siv Yis tshaib tshaib plab, Siv Yis tab tom nthuav su noj rau ntawm tog kev ntawd lauj. Ua li cas Siv Yis hnov quaj los quaj qw los qw thiab tias kom pab no. Ces Siv Yis nyob tib pliag zoj ntawd Siv Yis mloog zoj, ua li cas es lub suab ntawd quaj los quaj qw los qw ne? Siv Yis kuj ua siab loj tsis xav dab tsi ntau, tej zaum kuj tsis muaj dab tsi thiab. Siv Yis noj me ntsis me ntsis mov twb tsis tau tag ua cas Siv Yis saib zoj ob tug uas neeg phem los yog ob tug tij laug puag thaum ub Siv Yis tau cawm nkawd txoj sia los yog tau pab nkawd los yog tau nrog nkawd sib tawm tsam uas nkawd tsis yeej Siv Yis ntawd, ces thiaj li dhia los txog ntawd hais rau Siv Yis hais tias, Ua tus kwv, zaum no vam thiab cia siab hais tias koj nyob ntawm no thiab wb los ntsib koj. Wb muaj lus thov rau koj ua kwv, koj rov qab pab wb zaum ob thiab puas tau? Siv Yis thiaj hais tias, Tsis ua li cas, yog li cas neb thiaj li quaj los quaj qw los qw thiab muaj lo lus kom kuv pab no mas? Ces yog li no ob tug tij laug los yog ob tug neeg phem ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Me kwv, tos wb hais li no rau koj mas wb piav me ntsis li no rau koj. Koj txhob rawm noj mov, wb piav rau koj tag koj thiaj nkag siab thiab to taub. Siv Yis hais tias, Muaj dab tsi kuj tham los, kuv noj mov los kuv yeej yuav tsum hnov zoo thiab. Ces nkawd thiaj tham hais tias puag thaum ub nkawd tau ua neeg phem huab noj huab haus los tawm tsam ib lub zos dhau ib lub zos. Ces yog no los tawm tsam lub zos, Siv Yis tuaj pab lub zos ntawd ces Siv Yis thiaj li nrog lub zos ntawd tiv thaiv lub zos ntawd. Muaj ib tug nyob ntawm lub zos ntawd thiaj hu Siv Yis mus, ces Siv Yis thiaj li mus nrog nkawd sib tawm tsam, ces nkawd tsis yeej Siv Yis, ces nkawd thiaj cog lus rau Siv Yis hais tias nkawd mas ua ib tug neeg zoo, tsis ua neeg phem huab noj huab haus thiab tsis ua neeg phem mus muab niam txiv laj mej pej xeem tej qoob tej loo los tej tsiaj txhu. Nkawd cog lus li ntawd rau Siv Yis tag nkawd thiaj ua neeg zoo. Tom qab ntawd nkawd ua neeg zoo lawm, ces nkawd thiaj li mus nrog rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau lawv lub zos los nrog niam nrog txiv nyob hauv tsev. Pab neeg phem ntawd thiaj li tuaj huab noj huab haus rov qab tuaj txog rau ntawm lawv lub zos. Ces pab neeg phem thiaj hais rau ob tug tij laug los yog ob tug tub sab ntawd hais tias kom nkawd mus koom tes nrog lawv, vim rau qhov lawv tsawg zog ces lawv mus ua tsis tau raws li lawv lub siab xav siab ntshaw thiab. Lawv rov qab los kom nkawd koom tes no ces nkawd tsis kam koom tes. Yog li no ces pab neeg phem ntawd thiaj li muab nkawd raws tua. Ces nkawd thiaj li khiav los ntsib Siv Yis, ces nkawd thiaj piav li no rau Siv Yis. Lawv raws nkawd tua vim rau qhov nkawd tsis koom tes nrog lawv lawm, thiab nkawd tsis muaj dej siab pab lawv lawm, ces lawv thiaj raws nkawd tua. Nkawd thiaj li quaj thiab qw kom Siv Yis pab. Siv Yis thiaj hais tias, Ob tug tij laug, yog li ko ces ua li no, neb txhob poob siab, kuv yuav tsum pab. Tiam sis ua ntej kuv yuav pab neb no, neb ho yuav hais tau ib los li cas rau kuv? Ces ob tug tij laug los ob tug neeg phem tias, Me kwv, wb hais rau koj ua kwv hais tias koj txhob poob siab. Yog hais tias koj pab wb zaum ob no lawm no ces wb yuav ua qhov zoo tshaj qhov no kaum npaug ntxiv thiab. Tsis tag li ntawd no los wb yuav cog lus rau koj hais tias wb yuav ua ib yam dab tsi pauj txiaj ntsig rov qab rau koj. Siv Yis thiaj hais rau nkawd hais tias, Ob tug tij laug, qhov ko ces kuv tsis yuav neb pauj txiaj ntsig, tiam sis neb nco qab ntsoov hais tias kuv pab neb zaum ob no lawm ces txhua yam txhua tsav neb yuav tsum muaj yeej thiab neb ua qhov zoo tshaj qhov no ntxiv, ces muaj tus Cawmseej pab tau neb xwb. Neb puas ntseeg tau li ntawd? Ces ob tug tij laug los ob tug neeg phem hais tias, Wb yeej ntseeg tau kawg, vim rau qhov tias wb tsis koom tes nrog cov neeg phem ntawd, cov neeg phem thiaj raws wb tua ces wb thiaj los ntsib koj. Zoo rau qhov wb los ntsib koj, yog hais tias tsis ntsib koj xyov wb yuav ua li cas, wb twb tag lub neej txoj sia los kuj muaj thiab. Ces lawv sib tham tsis tau ntev tau ntau, ua li cas tseem sim hnov cov suab nthe thiab tham nroo ntws tuaj ntag lauj. Ces cov nqa ntaj los muaj, nqa phom los muaj. Ces lawv thiaj li tuaj txog ntua muaj tsib dag ti nkaus ntawm Siv Yis lawv. Lawv thiaj hais rau ob tug tij laug los yog ob tug neeg phem ntawd hais tias, ua li cas peb caum neb los txog qhov no, txog thaum kawg neb kuj nyob ntawm no thiab xwb. Zoo kawg, neb puas kam koom tes nrog peb? Hais los hais tias kawg nkaus, yog hais tias neb koom tes nrog peb ces peb tseg neb txoj sia vim rau qhov peb raws neb los txog txij no lawm. Ho yog hais tias neb tsis koom tes nrog peb, ces neb xav zoo zoo, ib ces tuag, ob ces nrog peb mus xwb, neb xav li cas? Ces ob tug neeg phem los yog ob tug tij laug ntawd thiaj hais tias, hais no rau nej, wb yeej txiav txim siab tag lawm, wb tsis koom tes nrog nej tiag tiag li, vim rau qhov tias ib qho ua neeg phem yus txoj sia kav tsis ntev ces wb tsis koom tes nrog nej. Yog li no cov neeg phem ntawd thiaj tias, yog lo kawg nkaus no neb tsis koom tes ces lo ib ces neb kawg tuag xwb, lo ob ces neb nrog peb xwb. Ces yog li no tsis hais dab tsi ntau lawm, neb tos tuag tau. Siv Yis thiaj ntsia ntsia lawv tag, Siv Yis thiaj hais ib nyuag lo tsuag plig hais tias, cov kwv tij, kuv hais li no rau nej, kuv xav thov kom peb yog kwv tij Hmoob tub Hmoob neej tsa tib yam nkaus. Nej sawv daws tso tseg qhov kev sib ntaus sib nrig sib ntaus sib tua no tau los pob? Yog li no cov tub sab huab noj huab haus muaj tsib rau leej ntawd lawv thiaj hais tias, tus kwv los yog tus tub, koj tseem yog ib tug tub hluas, koj tsis muaj tsab peev xwm thiab tsis tag li ntawd los koj tsis muaj feem xyuam nyob rau hauv no, koj txhob los hais. Peb yuav muab ob tug no ua kom suaj kaum kiag qhov no, thiab tsis tag li ntawd peb los ntsib koj lawm, koj puas muaj kev koom tes nrog rau peb? Siv Yis tias, koom tes dab tsi? Kuv xav paub thiab. Ces yog li no cov neeg phem muaj tsib rau leej ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, qhov kev koom tes no no mas peb tsis tau tham rau koj, tiam sis peb xav thov hais tias koj puas koom tes nrog peb tso. Siv Yis kuj rov qab nug lawv hais tias, yog li no koom tes mus ua yam dab tsi? Cov neeg phem thiaj hais rau Siv Yis hais tias, qhov peb kom koj koom tes nrog peb no no mas yog ib yam zoo tshwj xeeb nyob rau ntawm peb txhua leej txhia tus tag nrho. Ces Siv Yis tsis nkag siab, Siv Yis hais tias, kuv tsis nkag siab nej hais dab tsi, vim rau qhov hais tias kev koom tes muaj ntau ntau yam, nws koom tes mus rau qhov zoo, nws koom tes mus rau qhov phem, mas kuv tsis nkag siab qhov no, nej txhais lub ntsiab los. Yog li no lawv sib ntxhi zom zaws, lawv luag nroo ntws, ces lawv hais tias, tus me nyuam tub hluas, koj txav kom deb tso, peb muab ob tug no ua kom sab lawj rau, peb mam li nrog koj tham. Siv Yis hais tias, kuv hais rau nej, tsum tau lawm, txhob sib tawm tsam. Ces lawv thiaj nug ntxiv hais tias, yog li no koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj, koj thiaj muaj tsab peev xwm hais li no rau peb? Siv Yis thiaj hais rau lawv hais tias, nej tsis paub los? Kuv yog Siv Yis. Ces lawv thiaj li tau ib leeg ib plhaw tag, lawv ua qhov ncauj rua tag nrho. Ces tus thawj thiaj hais luag nrov nrov hais tias, o, yog li no koj yog tus Siv Yis Cawm Seej uas neeg ntiaj teb qaum pes cav cav hais tias koj cawm seej, koj xyaib sab xyab los zoo, koj khov kuam los zoo, koj ua neeb cawm niam txiv kwv tij neej tsa laj mej pej xeem los zoo, koj yog ib tug cawm seej ua rau peb Hmoob muaj kev thaj yeeb nyab xeeb thiab peb Hmoob muaj txoj kev vam meej los yog peb Hmoob nyob tiaj tus puas yog? Siv thiaj tias, yuav tsis heev npaum li nej hais ko, tiam sis peb ua neeg nyob koj ua qhov zoo ces yeej kawg tau zoo no. Ces lawv thiaj hais tias, txhob tham dab tsi ntau, koj nyob twj ywm peb sab lawj ob tug no tso, peb mam nrog koj tham. Peb vam thiab cia siab tias koj yog ib tug muaj peev xwm thiab muaj txuj ntau yam, koj nrog peb koom tes yeej yuav tsum muaj yeej lawm yav tom ntej xwb. Ces Siv Yis thiaj hais tias, kuv hais lo kawg nkaus, thov nej thiab nej txhob ua phem rau ob tug no, muaj dab tsi peb sib tham qhov zoo xwb. Ces lawv tsis yib li, lawv thiaj li thau loo phom los taw nkaus rau ob tug kwv tij ntawd ces lawv thiaj li nta kiag uas qib, ces lawv thiaj tshuav nyem thwb xwb. Ces Siv Yis hais rau lawv hais tias, kuv hais lo kawg nkaus ntawm no, yog nej tsum ces tsum, nej tsis tsum nej txhob tu siab. Ces lawv thiaj tias, yog li no koj yuav pab ob tug kwv tij ntawm no los? Siv Yis thiaj hais tias, yog hais tias ua neeg nyob, yog hais tias koj ua neeg zoo lawm yeej yuav tsum muaj tus cawm seej xwb. Lawv thiaj li nyem kiag phom, Siv Yis thiaj ua khawv koob kiag rau ob tug kwv tij ntawd, lawv tua phom kuj tsis nrov. Ces lawv thiaj li hais tias, o, koj yog peb Hmoob ib tug cawm seej tiag tiag yog. Lawv thiaj tig loo ntsis phom, yog li no koj yog tus tuag ua ntej. Tig loo ntsis phom rau Siv Yis, lawv thooj txhij tua, ces tua ua li cas nrov pig pag rau Siv Yis, ua li cas Siv Yis kuj tsis to, suab poob nrov pij pauj hauv ko taw xwb. Siv Yis kuj hais rau lawv hais tias, kuv twb hais rau nej hais tias peb ua neeg nyob yuav tsum ua neeg zoo, koj yuav tsum mloog li ib tug tib neeg zoo hais koj, yog koj tsis mloog lawm ces txog thaum kawg koj yuav tsum mus rau qhov phem xwb. Lawv thiaj luag nrov lawm tias, peb tsis nkag siab koj hais, yog li no peb yuav tsum tawm tsam kom yeej koj. Peb hais rau koj hais tias koj yog ib tug Siv Yis los yog peb ib tug Hmoob cawm seej, yog li no peb tawm tsam nrog koj, peb yeej koj no ces koj puas cog lus hais tias koj yog ib tug muaj peev xwm koj koom tes nrog peb? Ho yog hais tias peb tawm tsam tsis yeej koj no ces peb mam cog lus rau koj hais tias peb yuav tsis ua neeg phem huab noj huab haus ntxiv lawm yav tom ntej, peb yuav ua neeg zoo. Koj puas kam cog lus rau peb? Peb cog lus rau koj lawm na. Siv Yis thiaj hais rau cov uas tub sab huab noj huab haus ntawd hais tias, o, qhov ko kuv pom zoo kawg, peb tsis tham lawv yuav los mus sib tawm tsam, peb sib tham qhov zoo xwb twb tau lawm, peb tsis tawm tsam los tau os cov kwv tij. No ces cov tub sab ntawd thiaj hais rau Siv Yis tias, tsis tau, peb sib cog lus lawm yuav tsum tau sib tawm tsam thiaj tag, yuav tsum tau sib ntaus sib tua kom ib tug swb thiaj paub. Siv Yis tias, yog li no ua li ntawd na, tsis pub kom muaj teeb meem rau kuv los yog rau nej na, los yog rau uas nrov ncha mus rau ib tsoom laj mej pej xeem hais tias kuv tawm tsam nej, nej raug sab los kuv raug sab na, nco nyias ntso nyias lus. Ces lawv sib tham li ntawd tag, ces muaj plaub tug thwj tim los yog plaub tug tub txib thiaj hais rau lawv tus thawj hais tias, yawg hlob, tus no yog peb Hmoob ib tug tub Hmoob Siv Yis cawm seej pab tau peb niam txiv laj mej pej xeem txhua leej txhia tus. Peb sawv daws vam thiab cia siab hais tias koj yuav nkag siab zoo, peb tsis tawm tsam los tau. Peb cia li yeem swb, peb cia li yeem mus ua neeg zoo ntshe yuav yog qhov zoo dua. Vim rau qhov hais tias peb ob tug phooj ywg no na, nws twb hais rau peb yav tag los lawm, ces zaum no peb pom kiag ntawm peb qhov muag, peb twb tua phom los suab twb poob ntawm nws ko taw xwb, peb yeej yuav tsum tawm tsam tsis yeej nws li. Yawg hlob, koj mloog peb hais thiab. Yog li no lawv tus yawg hlob ntawd nws thiaj hais tias, nej yog cov yau nej tsis paub, cia kuv tawm tsam kom kawg kuv lub peev xwm, yog hais tias kuv yeej nws lawm ces nws yuav tsum koom tes nrog peb. Ces yog li no peb plaub tug uas tub txib los yog plaub tug tub tes tub taw ntawm lawv tus yawg hlob ntawd hais, lawv tus yawg hlob kuj tsis yuav. Lawv tus yawg hlob thiaj li thau loo nws rab ntaj los, lawv tus yawg hlob ntawd nws kuj yog ib tug neeg muaj tsab peev xwm thiab muaj hwj huaj ntau yam thiab. Nws thiaj li kiv nws rab ntaj tom no los mus tib ntag Siv Yis, ces Siv Yis thiaj qaij loo, kuj tsis raug Siv Yis, kuj tsis ua li cas. Yog li no nws rov qab yuj loo nws rab ntaj tod los ntaus ob peb nrig nphau los mus tib ntag Siv Yis hauv siab tawm txim lawv vog, Siv Yis kuj nres nroos li qub, Siv Yis kuj tsis ua li cas li thiab. Ces nws thiaj li txheev kiag nws zaj khawv koob, lub nrig lauj xeeb ntaus muaj zog tshaj plaws tuaj mus. Siv Yis tsis nco qab saib, tib nrig tod tuaj ces ua nws lub nrig lauj xeeb teb Siv Yis, Siv Yis thaub ncho tom ntej, Siv Yis ntaus nrig nphau ob peb nrig nphau ua rov quav nrawv nris, Siv Yis kuj ntuav ob peb los ntshav, Siv Yis kuj raug mob me ntsis, Siv Yis kuj sawv rov qab los so so ntshav ntawm kaum ncauj tag nrho, Siv Yis rov qab sawv ntseg nrees li qub. Ces yog li no lawv tus thawj coj ntawd nws thiaj luag nrov nrov hais tias, Siv Yis los yog tus kwv, koj puas muaj kev koom tes nrog peb? Kuv vam thiab cia siab hais tias koj yuav tsum swb peb xwb xwb thiaj tag. Koj yuav tsum tau kev los koom tes nrog peb. Yog hais tias koj koom tes nrog peb, peb mus ua ib co tub sab huab noj huab haus lawm, muaj yeej thiab peb yuav tau txhua yam zoo tshaj no. Siv Yis thiaj li hais tias, Qhov ko kuj yog txoj kev ntawm nej xaiv, tiam sis nej xav zoo zoo ua ntej. Yog hais tias nej muaj ib yam dab tsi zoo es luag tuaj huab noj huab haus, luag tuaj txeeb nej ntiag tug, nej ho puas yuav zoo siab mas? Yog li no cov tub sab huab noj huab haus thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Ua, yog li no mas yog luag tuaj txeeb peb lawm mas peb tsis zoo siab, peb yuav tau nrog luag tawm tsam thiab kom yeej kom swb hos. Siv Yis thiaj tias, Yog li no ces kuv thov kom nej tso tseg puas tau? Lawv kuj hais tias tsis tau. Ces lawv tus thawj coj ntawd thiaj li rov qab kiv loo nws rab ntaj tom no los mus tua Siv Yis dua, tib teb tom no los mus Siv Yis thau loo Siv Yis rab los mus cug nkaus nrov nreeb tawm txim liab vog kuj tsis ua li cas li thiab. Ces yog li no nws thiaj li dhau plaws sab tod, nws thiaj li ntaus ob peb nrig nphau tod los mus fiav nws rab ntaj kiv lees los mus phua teb hauv tuaj Siv Yis tib plhaw tsis kuj tsis raug Siv Yis. Siv Yis thiaj xav hais tias tsis tawm tsam kom tiag ces tus neeg phem no nws yeej ua tiag tiag, Siv Yis raug mob ib zaug lawm, Siv Yis thiaj li ua khawv koob plhws kiag Siv Yis rab ntaj tag nrho. Yog hais tias koj muaj tsab peev xwm koj dhia tom koj los mus tua kuv kom kuv tu nrho ob yam soj. Ces tus neeg phem ntawd nws thiaj li tau kawg, nws thiaj fiav nws rab ntaj tom no nws ua ib nrab khawv koob nrog los mus pawv ib nrab thiab ho tshwm ib nrab. Txog ntua ntawm Siv Yis tib tag Siv Yis cug nkaus rau nws rab ntaj tu nrho, ces Siv Yis rab ntaj thiaj txiav kiag nws ib sab hauv siab ua nws ntshav liab pes vog rau sab tod. Nws dhau plaws sab tod nws kuj tsis tau tsum thiab, nws yuav tawm tsam kom yeej kom swb. Nws cov tub txib thiaj hais rau hais tias, Yawg hlob, koj tsum tau lawm, peb yeej ntseeg tau hais tias koj yeej tawm tsam tsis yeej Siv Yis li, vim rau qhov tias Siv Yis yeej muaj txuj tiag tiag. Siv Yis nyuam qhuav ntuav ob los ntshav ntawd xwb, koj hauv siab twb tawm ntshav lawm. Yawg hlob, koj tsum tau lawm, peb cia li yeem swb Siv Yis xwb. Ces yog li no Siv Yis thiaj hnov lawv hais li ntawd thiab lawv tus thawj coj thiaj tias, Kuv tsis yeem swb, kuv yuav tawm tsam txog rau qhov hais tias ib tug tag lub neej txoj sia. Siv Yis thiaj ceem hais tias, Tus tij laug, kuv hais rau koj hais tias peb yog Hmoob ib yam, tsis tas yuav tawm tsam kom muaj tus yeej tus swb, tsis tas yuav tawm tsam kom ib tug tag lub txoj sia. Kuv hais rau koj paub hais tias yog koj tawm tsam nrog kuv lawm no ces tsis yog kuv ces yog koj. No ces lawv tus yawg hlob Siv Yis tus neeg phem ntawd nws kuj tsis yeem swb, nws hais tias, Txawm hais tias yog kuv los kuv yeej yeem swb rau koj ntag. Yog hais tias koj swb rau kuv ces koj los ua peb ib tug coj ntawm peb thiab tsis tag li ntawd los koj los koom tes nrog peb ntag na. Ces nws thiaj nqus kiag nws lub nrig lauj xeeb tom no los mus ntaus lub nrig muaj zog tshaj plaws tawg ob peb teg tuaj mus. Nws thiaj li nqus kiag lub nrig ntawd tib nrig thiab ua khawv koob nrog ncig tuaj, lub nrig muaj zog tshaj plaws nrov fwj tuaj. Siv Yis thiaj nqus kiag Siv Yis lub nrig khawv koob hwj huaj tom no los mus thaiv nkaus, ces ua nws lub nrig, ua nws tus neeg phem ntawd nws lub nrig lauj xeeb ntawd tawg nrov poog, ces nws txhais tes nws lub nrig thooj txhij kug ti nkaus pem nws lauj tshib, ces ntshav nrog tuj tauj ho ntshav mas txaws nrov txij txej ya rau qhov ub qhov no, tes mas kug tag nrho tawg ntiv tes ces ya rau ub rau no tag. Ces nws txhos caug ntua ntshav ces nrog tuj tauj, nws tsis yeem swb li thiab nws thiaj kiv nws rab ntaj sab laug tom no los mus, ces Siv Yis thiaj li dhia tom no los mus txiav, ua nws tus neeg phem nws txhos caug ntua ntshav ces si lawm, ua nws taub hau poob nrov poog, tu poob nrov poog rau ntawm ib sab. Tus neeg phem ntawd thiaj li lub cev vau nrov poog, ces tshuav lub taub hau, lub taub hau ntog lam, ces ob lub qhov muag ntsais ntsais ntsia ntsia Siv Yis, ob lub qhov muag mas qi lawm. Yog no Siv Yis thiaj li hais tias, Kuv twb hais rau koj lawm hais tias peb ua neeg nyob, yog hais tias koj ua zoo ces yuav tsum muaj tus cawm seej, koj ua phem ces tsis yog koj yog kuv. Yog li no txhob tu siab rau kuv na, kuv yog peb ib tug Siv Yis Hmoob cawm seej, kuv tsis xav txov koj txoj sia, tiam sis yog qhov koj xaiv lawm. Ces Siv Yis hais tag li ntawd rau ces plaub leeg ntawd lawv kuj saib lawv qhov ncauj rua tag li, lawv ntseeg tsis tau hais tias ua cas peb ib tug Hmoob ua cas yuav mus muaj txuj tag npaum li. Yog li no lawv thiaj li txhos caug thov Siv Yis hais tias, Me kwv, thov rau koj, koj tseg peb txoj sia thiab, peb twb hais peb tus thawj coj ntawm no, vim rau qhov peb tus thawj coj nws tsis mloog peb hais, ces nws ua ywj nws lub siab. Peb txhua yam txhua tsav peb tsis xav ua neeg phem, tiam sis tus no nws quab yuam peb lawm ces peb thiaj li yuav tau ua neeg phem raws li nws. Yog hais tias peb tsis ua ces nws yuav muab peb tua, ces peb thiaj tau ua. Ces lawv thiaj txhos caug thov Siv Yis li ntawd, Siv Yis thiaj hais tias, Zoo, yog hais tias nej nkag siab li ko ces kuv tso nej txoj sia thiab kuv tseg nej. Tiam sis nej nco qab ntsoov hais tias nej yuav tsum ua neeg zoo tiag tiag. Ces lawv thiaj li hais tias, Peb nco ntsoov li ntawd. Lawv sib tham li ntawd tag ces plaub tug neeg phem ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Peb nco ntsoov hais tias vam thiab cia siab hais tias peb ncaim koj qhov no mus lawm, muaj ib hnub twg yog hais tias peb ntsib rau txoj kev thom sij, koj tus ua kwv yeej yuav tsum pab peb xwb xwb. Siv Yis thiaj hais rau plaub tug neeg phem ntawd hais tias, Kuv vam thiab cia siab hais tias kev sib pab ntawm peb yeej tsis muaj hnub xaus. Yog hais tias nej ntsib kev thom sij, yog nej tsis hu txog, nej hu txog thiab nrhiav txog kuv, kuv yeej tsum pab nej xwb. Tab sis nco ntsoov hais tias nej ua neeg zoo, tsis txhob ua neeg phem ntxiv lawm na. Ces lawv thiaj cog lus li ntawd rau Siv Yis tag, ces lawv thiaj tias, Yog li no ua tsaug ntau, me kwv, koj tseem tseg peb txoj sia thiab, ces peb yuav tau ncaim koj mus lawm na. Ces Siv Yis kuj hais tias, Ua li os, nej mus ces ua dab tsi ua zoo saib na. Ces lawv thiaj ncaim Siv Yis mus lawm, ces tshuav ob tug tij laug los yog ob tug neeg phem nrog Siv Yis nyob. Ob tug ntawd kuj ua qhov ncauj rua tas qaub ncaug nrog zig, ntseeg tsis tau hais tias ua li cas Siv Yis muaj txuj tag npaum. Ces Siv Yis los txog ces ob tug tij laug los yog ob tug neeg phem ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Me kwv, ua cas koj muaj txuj tag npaum? Yog li no, wb ib kwv tij kwv npawg los yog wb ib kwv tij ntawm no los kawm txuj ntawm koj, koj puas kam qhia rau wb thiab wb thov ua zaum kawg? Siv Yis hais tias, Qhov yuav qhia rau neb ces kuv hais rau neb hais tias, yog hais tias neb ua neeg zoo lawm tiag tiag, muaj ib hnub twg yeej yuav tsum muaj ib tug qhia rau neb xwb, tsis yog kuv. Nkawd kuj hais tias, Zoo siab los mas, tiam sis wb xav nrog koj mus thiab xav ua koj tus tub txib, koj txib dab tsi los wb kam tag nrho. Siv Yis thiaj hais tias, Neb tsis nrog kuv mus los tau, vim rau qhov hais tias kuv tsis pub neb nrog kuv mus, muaj kev thom sij ntau yam, ces kuv pab tau kuv tus kheej, tsam neb pab tsis tau neb tus kheej. Yog li nkawd thiaj li nrog Siv Yis sib tham sib tham, ces Siv Yis, nkawd thov Siv Yis, nkawd txhos caug thov Siv Yis. Siv Yis thiaj xav xav, Siv Yis thiaj tias, Yog neb thov npaum ko lawm ces neb nrog kuv mus los tau. Tiam sis Siv Yis thiaj nug rau nkawd hais tias, Ob tug tij laug, kuv nug neb, neb lub npe hu li cas thiab neb ho yog xeem dab tsi? Ces ob tug neeg phem thiaj hais tias, ib tug thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Pov. Ib tug thiaj teb hais tias, Kuv lub npe hu ua Hlau. No ces nkawd thiaj teb li ntawd rau Siv Yis tag, Siv Yis thiaj tias, Zoo siab ntau kuv tau paub neb. Yog li neb yog tib xeem los neb yeej muaj nyias xeem? Nkawd thiaj tias, Wb nyias muaj nyias xeem. Ces nkawd thiaj sib tham li ntawd, lawv sib tham tsis tau ntev tau ntau, ces Siv Yis thiaj tias, Yog li no neb yuav nrog kuv mus ces mus los mus, neb nrog kuv mus, tiam sis muaj kev thom sij ces kuv hais rau neb hais tias nyias pab nyias tus kheej na. Nkawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Tos rau qhov hais tias wb yuav nrog koj mus los wb twb pab tsis tau wb tus kheej, ces wb thiaj hais tias wb nrog koj mus kom koj pab wb thiab koj qhia txuj rau wb. Siv Yis thiaj tias, O, kuv qhia rau neb tau kawg, tiam sis kuv hais rau neb hais tias neb mus txua kom tau ob rab ntaj, ob rab ntaj no mas yog ob rab ntaj ntoo. Neb txua tau ob rab ntaj ntoo no, neb mus txiav cov hav tauj hav nqeeb ntawm ko. Yog hais tias neb txiav tau cov hav tauj hav nqeeb ko tu thiab cov hav tauj hav nqeeb ntawm ko qaug tas ces txhua yam ces neb yuav tsum kawm tau thiab neb muaj yeej xwb. Ces no sib tham rau ntawm ib thaj tsam ntawm ib cheeb tsam ntawm lub koog zoov los sis ib tog kev ntawd ces ob tug tij laug ntawd nws thiaj li mus txua tau ob rab ntaj los ces Siv Yis kom nkawd los mus nplawm cov hav tauj hav nqeeb ntawd. Nkawd nplawm li ob peb teev ces nkawd nplawm nplawm, nkawd qaug zog tag nkawd hais tias, Me kwv lauj, wb ces npaum li no lawm xwb, wb txiav tsis tau tu thiab wb nplawm tsis tau cov hav tauj hav nqeeb no qaug li. Ces wb vam thiab cia siab tias txawm hais tias wb ua tsis tau los koj yuav tsum qhia wb. Siv Yis hais tias, Npaum li no xwb ces tsis tau txaus, neb lub zog tsis tau tuaj txaus, Yog hais tias peb mus tom ntej, neb nplawm txhua txhua qhov hav tauj hav nqeeb qaug tas puas tag tu tas ces vam thiab cia siab tias neb yeej yuav tsum muaj yeej xwb. Ces nkawd nplawm nplawm nkawd qaug zog tag nkawd los ua hws mas nrog zig thiab nkawd los zaum ua xyu xyuj xyaub lawm xwb, tsis hais tias tsis tau noj ua li neb ko na. Yog li no peb mus tom ntej. Ces lawv sib tham li ntawd tag ces lawv thiaj li mus rau tom ntej. Lawv thiaj mus mus ib tav su ntawd mus txog rau ib lub zos, mus txog rau lub zos ntawd ces thiaj li tsaus ntuj lawm. Ces Siv Yis thiaj hais rau ob tug uas tij laug ntawd hais tias, Ob tug tij laug, kuv hais li no rau neb, peb los txog ntawm no lawm ces tsaus ntuj lawm, peb yuav tau los pw rau ntawm lub zos no na, neb xav li cas xwb? No ces ob tug tij laug ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Me kwv, pw ntawm no tau kawg, tiam sis ntawm no yog ib ob lub tsev los yog ob peb lub tsev ntawm ib tog kev no xwb es koj xav li cas mas tij laug? Siv Yis thiaj tias, Kuv mas tsis xav li cas, pw los pw xwb ne ne. Nkawd thiaj tias, Txaus ntshai dhau os. No ces lawv sib tham sib tham li ntawd, muaj ib tug txiv tsev hauv thiaj tawm tuaj hais tias, Ub, cov kwv los yog cov kwv tij, nej tuaj los? Siv Yis lawv thiaj teb hais tias, Peb tuaj kawg os, peb tuaj txog ntawm no tsaus ntuj lawm, peb los thov nej tsev so thiab puas tau? Ces tus kwv tij ntawd thiaj hais tias, Tau kawg os. Ces Siv Yis thiaj hais tias, Yog li no peb thov los hauv nej tsev thiab nawb. Ces yog li no tus kwv tij ntawd thiaj caw Siv Yis lawv mus txog rau hauv. Tus kwv tij thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Nej tuaj mus dab tsi ua cas nej tuaj txog ntawm peb no ho tsaus ntuj lawm? Siv Yis thiaj hais rau tus kwv tij ntawd hais tias, Peb tuaj mus tsham kwv tsham tij, tuaj mus saib neej saib tsav, tuaj txog ntawm no tsaus ntuj peb thiaj thov nej tsev so. Thiab Siv Yis thiaj nug rov qab hais tias, Yog vim li cas nej thiaj los nyob ua ob peb nyuag yim rau ntawm ib tog kev no? Ces tus txiv tsev thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Me kwv, vim rau qhov hais tias peb los nyob rau ntawm ib tog kev no mas muaj ntau yam ntau tsav. Ces nws thiaj nug ntxiv rau Siv Yis hais tias, Me kwv, yog li no kuv saib ntxim yog koj yog ib tug tub Hmoob muaj txuj ntau yam thiab tsis tag li ntawd los xav nug koj seb koj lub npe hu li cas? Siv Yis thiaj teb rau tus kwv tij ntawd hais tias, Tij laug, kuv hais rau koj hais tias kuv lub npe hu ua Siv Yis. Ces nws thiaj tau ib plhaw, nws thiaj tias, Au, koj yog tus Siv Yis lawv cav cav ntag puas yog? Ces Siv Yis tias, Kuj yuav tsis heev npaum koj thiab, tiam sis kuv ces kuv tuaj mus ncig ntuj ncig teb thiab mus saib kwv saib tij, tuaj txog ntawm no tsaus ntuj thiab thov tsev so ntawm nej no, tiam sis nej nug txog kuv npe ces kuv yuav qhia, nws muaj ntau coob leej ntau tus. Yog li no tus kwv tij Hmoob ntawd nws thiaj zoo siab, nws thiaj hais tias, Kuv ntsia koj mas yeej yog tus Siv Yis lawv cav cav lawm. Kuv hais rau koj hais tias, me kwv, yog li no kuv tham kom tag, vim rau qhov tias peb los nyob rau ntawm ib tog kev no no mas peb nrog zej nrog zos nyob, tiam sis peb muaj peb plaub yim kwv tij no yog tib xeem xwb ces muaj ib hnub peb mus ua liaj ua teb los txog ces lawv cov xeem coob na, lawv tuaj liam hais tias peb nyiag lawv qaib lawv os tua noj. Ces peb hais tias peb tsis tau no ces lawv hais tias peb tsis lees ces lawv yuav muab peb tua no ces peb thiaj nrog lawv sib cav ob peb los ces lawv tias, Ua li cas nej hais tias nej tsis tau, ua li cas plaub qaib thiab plaub os ho pawg lug ntawm nej qab tsib taug? Ces peb tsis paub txog li ces ua cas ho pom tib co plaub qaib thiab plaub os nyob ntawm peb qab tsib taug tiag? Ces lawv hais tias yog peb lawm xwb kom peb them nyiaj rau lawv, tsis them ces kom peb muaj dab tsi los kom muab xam nqi no ces peb tsis tau tiag tiag ces peb sib cav ob peb los ces lawv thau phom lawv yuav muab peb tua ces peb xav tias peb ib ob yim kwv tij xwb ces peb ua siab tawm ntawm lawv zos no ces lawv cem los cem ntiab los ntiab peb tsis pub peb nrog lawv nyob, tub sab li peb, neeg phem li peb no ces peb xav xav ces peb thiaj tawm ntawm lub zos ntawd los nyob rau tom ib tog kev li no ces nej thiaj tuaj ntsib peb. Me kwv, kuv vam thiab cia siab hais tias koj tuaj txog ntawm no lawm, kuv xav kom koj mus tham rau peb cov kwv tij pem zos pem kom lawv nkag siab thiab es kom peb nyob tau ua pab ua pawg ua kwv ua tij. Ces Siv Yis thiaj hnov nws cov lus li ntawd tag, Siv Yis thiaj hais tias, O, ua li no xwb ces zoo mas tij laug. Yog li no peb pw ntawm koj no ib hmo rau muaj dab tsi tag kis peb mam mus pem nej lub zos loj. Ces Siv Yis thiaj nrog rau tus kwv tij ntawd lawv pw rau ntawm lub zos ntawd ib hmo. Ces tag kis pom kev ces Siv Yis thiaj hais rau tus kwv tij hais tias, Tij laug, hais li no koj, yog li no koj coj peb mus sob. Ces lawv thiaj coj Siv Yis, ces Siv Yis lawv thiaj mus txog rau puag pem lawv lub zos muaj li peb plaub caug yim pem. Yog li no lawv mus txog rau pem ces lub zos ntawd cov dev thiaj tawm nroo ntws tuaj tom. Ces lawv thiaj tawm nroo ntws tuaj saib ua li cas rov qab pom cov kwv tij txiv tub ntawd tuaj nplawg ntia. Lawv thiaj cem thiab taw tes nroo ntws hais tias, Nej twb khiav ntawm nej, ua li cas nej rov qab los txog ntawm no, nej los phov siav tuag los? Nej tsis paub hais tias nej twb yog cov tub sab, peb tsis txais nej los nyob peb lub zos no lawm, nej twb khiav lawm, khiav kom mus deb. Yog nej rov qab los ces nej los phov siav tuag, peb muab nej tua tam sim no. Yog li no Siv Yis thiaj teb rau lawv hais tias, Ua siab txias txias cov kwv tij, kuv hais li no rau nej, peb yog kwv tij Hmoob xwb, muaj dab tsi peb ua zoo tham yeej yuav tsum muaj qhov haum xeeb xwb, tsis txhob ua siab kub. Lawv hnov Siv Yis tham tag li ntawd rau lawv ces lawv thiaj nug Siv Yis hais tias, Tus me tub los yog me kwv, koj lub npe hu li cas? Lawv ntsia Siv Yis tag ces Siv Yis yog ib tug neeg ntxim hais tias yog ib tug neeg muaj hwj chim thiab muaj hwj huaj ntau yam, thiab yog ntxim hais tias yog Hmoob ib tug cawm seej. Ces lawv nug li ntawd tag rau Siv Yis ces Siv Yis thiaj hais tias, Kuv hu ua Siv Yis no. Ces lawv thiaj li ib leeg tau ib plhaw thiab tus hlob tus yau los thiaj li yoob tag, tus twg los tus rua qhov ncauj tag. Ces tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj hais rau Siv Yis hais tias, Zoo siab ntau, hnub no peb tau paub koj, koj yog peb ib tug yaj saub Siv Yis los yog peb ib tug Hmoob cawm seej. Peb hnov lawv cav cav koj los lawm, koj tuaj txog ntawm peb zos no lawm, vam thiab cia siab hais tias muaj dab tsi los peb yeej yuav tsum sib tham kom sib nkag siab. Siv Yis thiaj tias, Kuv hais no rau nej, muaj dab tsi los peb sib tham na. Vim rau qhov hais tias kuv hais tias kom muaj dab tsi peb sib tham no mas cov kwv tij no lawv twb piav me ntsis rau kuv lawm. No ces Siv Yis thiaj hais tias, Yog li no nej ho piav rau kuv thiab seb yog li cas. No ces tus kwv tij ntawd thiaj hais tias, Cov kwv tij ntawm koj na, cov txiv tub koj na, lawv nyiag peb qaib peb os, peb kom lawv lees, lawv tsis lees, plaub qaib plaub os nyob ntawm lawv qab tsib taug. Ces peb muab qhov no los ua pov thawj, ces lawv tsis lees, peb thiaj tau sib cav sib ceg, ces peb thiaj tau hais tias yog li no lawv yog tub sab ces peb tsis pub lawv koom nrog peb nyob ua zej ua zos. Ces lawv thiaj tau khiav mus nyob ib tog kev, ces nej thiaj tau ntsib lawv tus me kwv. Siv Yis thiaj tias, Yog li ko xwb ces ua tib zoo xav nawb mog, ua tib zoo saib na, txawm tias yog lawv no los peb twb muaj qhov sib tham kom haum. Siv Yis thiaj hais tias, Nej saib zoo zoo na, kuv mam tshuaj saib yog tus twg. Ces Siv Yis thiaj ua khawv koob rau Siv Yis ntim dej tag nrho, Siv Yis muab kiv kiag peb ncig, Siv Yis thiaj li hais tias, Nej los saib ntim dej ntawm no seb yog tus twg yog tus muab na, nej cov qaib cov os. Ces los saib ntim dej tag nrho ua li cas yog lawv cov kwv tij nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd ib tug tub los nyiag cov qaib cov os coj mus tua noj. Ces lawv thiaj pom li ntawd ces lawv thiaj li hais tias, Me tub, zoo siab ntau uas hnub no koj yog peb ib tug tub Hmoob cawm seej tiag tiag, koj tuaj ua rau qhov peb paub tseeb lawm. Ces lawv thiaj hu kiag tus tub ntawd tuaj, lawv thiaj muab tus tub ntawd cem cem thiab lawv thiaj muab tus tub ntawd nplua tau me ntsis me ntsis nyiaj coj los kho rau cov kwv tij ntawd tag, thiab lawv thiaj li hais lo lus thov txim rau cov kwv tij uas lawv muab ntiab coj mus nyob ib tog kev ntawd hais tias, Thov txim rau nej txhia leej txhia tus hais tias zaum no ces peb paub qhov tseeb lawm, peb yuam kev rau nej lawm, nej txhob ua kev xav txhua yam txhua tsav nawb, nej rov qab los nrog peb nyob tau, peb sib hlub lawm yav tom ntej. Ces Siv Yis thiaj hais rau lawv hais tias, Kwv tij Hmoob, peb ua kwv tij Hmoob nyob txhua yam txhua tsav koj yuav tsum xav qhov zoo zoo tag tso koj mam hais, koj yuav tsum xav qhov zoo zoo rau tej zaum no mas yog lawv los kuj muaj, tab sis peb muaj kev zam txim, tej zaum kuj tsis yog lawv thiab. No ces lawv sib tham sib tham li ntawd tag ces lawv tias, Yog kawg, yog li koj hais. Ces peb ua neeg nyob no ces ua txhua yam txhua tsav los koj ua ib tug tib neeg ces koj muab tso xav qhov hais tias tej zaum no mas yog lawv los kuj muaj, tiam sis qhov kev zam txim peb zam txim tau. Tej zaum kuj tsis yog lawv los kuj muaj, tiam sis peb ua siab kub zog lawm xwb. No ces thiaj li ua li tus Siv Yis cawm seej ntawd hais rau lawv. Ces Siv Yis thiaj li los muab lawv tuav tes hais tias, Txawm li cas no los nej rov qab sib hlub dua na, nej rov qab los nyob ua zej txawb zog txoos, es kom cuab xeem twg los kom nyob tau ua ke, peb yog Hmoob na. Yog hais tias peb tsis sib hlub lawm ces lawv cov nraud tuaj ua cas rau peb los peb tsis sib pab. Lawv thiaj hais rau Siv Yis tias, Koj hais yog kawg no ces Siv Yis muab lawv tuav tes li ntawd tag ces lawv cov kwv tij ntawd lawv thiaj rov qab mus ntsaig ntsa los nrog cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm lub zos ntawd lawv nyob ua tib zog li qub. Ces Siv Yis lawv thiaj li los sib tham li ntawd, ces lawv thiaj li zoo zoo siab, lawv thiaj hais tias siv yog peb ib tug Hmoob cawm seej tiag tiag los pab tau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa thiab ua qhov twg los qhov kuj hais tias yog, ua qhov twg los qhov kuj hais tias tus twg los tus kuj ntseeg, tsis tag li ntawd los nws ua qhov meej qhov tseeb rau sawv daws ua tus qauv. Ces yog li no, kuv Hmoob dab neeg Siv Yis cawm seej ntu xya ntawm no tham ntev loo lawm, coj los tso tseg li no. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws, nej tseem yuav soj qab taug lw kuv Siv Yis cawm seej ntu yim lawm yav tom ntej thiab, seb nws yuav lom zem thiab zoo li cas. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tas lawm nej yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab 2023 no txhia leej txhia tus kom tsuas muaj yeej txhua yam txhua tsav nawb. Ua tsaug ntau ntau.